Ini cara lain aku buat prep aromatik yang tahan di freezer selama 3 bulan. Yang pertama, daun bawang cuci bersih, setelah itu tap-tap keringkan pakai tisu, lalu potong sesuai dengan kebutuhan dan dimasukkan ke dalam kantong klip. Kedua, serai, ini aku iris tipis, biasa mau aku buat sambal mata ataupun tumisan. Jadi set-set kalau mau masak tinggal dikeluarin aja. Yang terakhir, jahe dan lengkuas. Ini tuh aromatik yang sekali beli tuh harus banyak dan cepat layu dan busuk. Biar nggak mubazir, tinggal di prep seperti ini. Potong dan kita masukkan ke dalam kantong klip. Dan semuanya ini tinggal kita masukkan ke dalam freezer.